wasn't expecting this. Tere tulemast Viru maailma. Ma mõtlesin, et kuidas seda uut aastat siis nagu vastu võtta ja mõtlesime, et laudiga, et teeks juukse alguse sellel aastal. Ja mul ei ole eesti keelsed sõnadest nii kuulda, et seda kõike kirjeldada. Mul on üks sõber ka taga, kes ohvitseb minu eest. Eest on fantastiline. Ma ei tea, kus kohta siin jääb eesti. Sõber arvab, et midagi on viga, et aga mul on jumalast okei olla. Lihtsalt sõidavad suuskedega. Aga kasutab siukest transportivahendit. Võimas. Exciting fight. Okei. Alustame mingisugust väga crazy sõitu praegu. Wow! Jah. No! Opa! See on lahe! Sirkus atraktsioon!
kuidas see on karju võimune. Seal on ka mingisugused asjad, mis tuleb teada. See on kindlasti üks raskemad asju, aga ma arvan, et me saame hakkama. Finish.